Хула ҫыннисем тата канма килекенсем хӑнӑхнӑ ӗнтӗ. Шупашкарти кӳлмек кайӑк-кӗшӗкпе пуян. Ҫу уйӑхӗ пуҫлансанах кунта асамлӑх хуҫаланать. Шывра каллех шурӑ акӑшсем ишме пуҫларӗҫ. Ковчег чӗрчун кӗтесӗнче хӗл каҫнӑ акӑшсен савӑнӑҫ. Ҫуйхашмаҫҫӗ, хӑйсене лӑпкӑ тытаҫҫӗ. Машина ҫинчен антарсан ҫыран хӗррине лексенех ырӑлӑх ҫитнине пӗлеҫҫех тейӗн. Михӗрен хӑтӑлсан пурте тав тунӑн сас параҫҫӗ. Пӗрин хыҫҫӑн тепри шывалла васкать. Аякран пӑхсан ишекен шурӑ акӑш ҫамрӑк пике евӗрех курӑнать. Ирӗксӗрех Андрей Кузнецовӑн юрри пуҫа кӗрет. «Эсӗ манӑн шурӑ акӑш, аякка вӗҫсе каян. Эп санпа сывпуллашатӑп, йӳҫӗ, йӳҫӗ-ҫке паян». Хӗл каҫипе акӑшсене пӑхакансемшӗн чӑн та уйрӑлу. Ҫав вӑхӑтрах хитре 13 шурӑ кайӑк нумай ҫын чӗрине хӑпартлантармалла. 2014-мӗш ҫултанпах ҫынсене савӑнтараҫҫӗ вӗсем. Шуракӑшсем мӗн сивӗсем ҫитичченех Шупашкарти кӳлмекре пулӗҫ. Специалистсем вара ҫакна ҫеҫ асӑрхаттараҫҫӗ. Акӑшсене ҫӑкӑр, сухари пама юрамасть. Ку чир патне илсе ҫитерет. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Молокова.